Hello guys, welcome to my YouTube channels. Pini a-video abangke interesting pi lapen ke katanak pigi. Labangso alamthe ke nanglitum ta non malom ke chini hulpo, social media nang-jui prek lo non ke. Lapen ke nangtum a-video chengche aphrang lapen subscribe not lapen like not de ho. Kopi pusi arong dore ma pulote non malom ke APHLC pen BJP alam le than nang to tangte de ho. To komek-pok nangle pangcheng-o lahai alam ke than to. Alam pulote non malom la duhusi la Khorsing Timung abangke nepon alam aphuthak le chethan nang nai. Non malom ke kachebong adilung adung lo rat atum, labangso kachebong pulote Tuliram Ronghang lapen ke J I Kathar, labangso alam aphuthak non malom social media jui sek lo. Labangso aphuthak ilitum tame chesong nang, laputhak komatsi chokche ma, komatsi apap do ma, hala le itum ingvai dam nang, ingsai dam nang de komarli. Puke ante hala KSA atum ta kom ke bonta. Mane rong bang koson jalo ko. Dei, kemekpo, chepajok lure atum abang ta. Non malom ke election nanglelo ke, lasi alam abangke pabachet pute ka, mekpo abang ta chepalure ma ho. Oh, lata lalo kum, rong bang nang puta ahok lo ke. Athe, Khorsing Timung ta kethan ne pachu babi lo bola, ahok alam si than lo ke di kali putha. Ahok lo rong bang, good right point. Ahok lo lagi. Social media na kosonsi pachar ong mati ko, pachu rai lo te alang masi ulta case pi thui leng ta. Kosonsi pachar po, bong ta keklem vek alam si kethan kali ma di. Kalang kalang komek-pok nang kepu ta ahok lo. Kosonsi social media along pachar ong mati ko, kali ma di. Social media along ke angton rat si theklong phui ko, lasi Khorsing Timung ta chubai bini ko alam bini tengte kali ma di. Lar di ko rong bang, neta bisa si delo labangke. Ai, kemekpo, itum rat atum keludun lok lo ho, BJP atum along ke, athe BJP atum kopi apotlo, non malom ke election nanglelo mati ko, lasi non malom ke school student aphan ta cycle keron, pini ne keron lok lo ke, election padok lok lo, lasi chini boye. Oh, chohi sila la cycle keron krai he? Ba ko chohi la cycle keron krai nang thengum de pihem monita. Sita komarli de, neke pupu ati nang nangkroi de ho chini bo, APHLC tang ho, BJP tang ho nangkroi de neke, neli ke thangta le ho, bhikhari amonit de ho, lasi pini video abangke lapu-an pachutong nang, lasi kaprek kaprek mo tu pina chethan nang de. Lapen ke please pen netum channel along sitame nang subscribe dun tha kanghon pen, please. To komarli lam ke hiloi ong ong popo, lasi pini video abangke lapu-an pachutong nang, lasi nanglitum trek kelang pulote juice lamang damot, nanglitum non live theklong nangphitpo, lasi nanglitum tengdun pen langdam de ho, lasi komarli ne pupu atim le nangtum aphan nangpudun kali, lasi kadokave ta diya tha de ho, lasi pini video chenam pachutong nang. Ahok lo, netum ke pupu atim tame support pe labangke, netum ke bhikhari monit po, lasi video abang subscribe not, like not, share not, ne ho, lang dak tame la-an chon netum ke, to tangte pini video abangke chenam pachutong nang, dome thangme de ho, kurvangthu.